Rokaya, seandainya nanti kita punya anak, kalau misalnya anak kita laki, kita namain Michael Jackson aja ya. Cocok nggak? Pasti ngimpi nih bocah nih. Ya, elah. Hei, Buluk! Bangun! Aduh, pecekil, jangan ganggu dong. Rokaya ini udah milik saya, jangan diganggu lagi. Eh, pecekil lagi. Gua ini. Bangun, bangun lo. Ngimpi rasanya lu nih ya. Bang? Aduh, saya kira itu Rokaya. Udah bangun. Udah jam berapa sih ini? Lamun aja sih lu jam 3. Rokaya, abang tahu dulu ya. Gua ketinggalan, kagak yang bangunin, heran gua. Mau kemana sih lu? Terburu-buru aja lu. Ngesaur, Bang. Ya dulu, jangan rumahnya karena takut kehabisan. Lu anggap sedekah nih. Keburu dikit lagi insak. Insak tinggal insak. Umur dulu, baca doa dulu, baru sahur. Kelamaan. Ya, ilah romanya kalau mau sahur, kalau mau makan. Ya udah baca ya, saya yang bacain. Ayo. Evit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sama godin. Nawaitu sama godin. An adai. An adai. Fardo syahri. Syahri. Ramadona. Ramadona. Hazi sanati. Hazi sanati. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Amin. Ayo, mari, mari, mari. Dulu. Dulu, duduk di situ. Baca dulu. Bukan main lu ngeselin amat sih. Udah, gua nggak sahur dah. Biarin dah. Nanti- Ngapain puasa juga udah artinya. Nggak usah. Dan nanti disendokin sama empol lu, Buluk. Nggak usah, biarin. Jangan, jangan. Gua nggak bisa puasa ini. Udah, jangan. Ngadat mulu. Udah, jangan, jangan. Nih, Mamang sayang makan ya. Enggak. Nggak perlu. Ambek aja digedein lo. Apaan? Puasa juga percuma. Buluk, nih. Enggak. Nih, dari kakak ipar, dari kakak ipar. Kagak usah dia makan. Biarin gua mau anak balon. Tuh, nangis lagi udah tua-tua begitu. Gua siram, ntar gua siram lo nih, pakai nangis nih. Di bang orang sahur pakai ditarik lagi, ditarik lagi. Ya ntar sama-sama sahurnya. Ayo. Lapar juga. Lapar tinggal. Ya, ini semua. Habis dah, habis dah. Ya. Itu mulut tuh pada kena ke sayur. Ya udah. Nangis, Gorong semua, gorong semua. Namanya orang puasa kan harus makan. Iya, kalau puasa. Dia makan, makin nangis. Ini sambalnya mau pakai nggak, Mang Buluk? Kasih sambalnya tuh. Dah, berdua dah.